La foi qui me fait vivre. La métropole du monde, le 23 décembre. Un nouveau ciel et une nouvelle terre. La ville n'avait besoin ni du soleil ni de la lune pour l'éclairer, car la gloire de Dieu l'éclairait, et l'agneau en était la lumière. Apocalypse 21, verset 23. Il y a la nouvelle Jérusalem, la métropole de la nouvelle terre glorifiée, une couronne de gloire dans la main du Seigneur et un diadème royal dans la main de ton Dieu. Ésaïe 62, verset 3. Sa lumière était semblable à une pierre précieuse, à une pierre de jaspe, limpide comme du cristal. Apocalypse 21, verset 11. Les rues de la ville sont pavées d'or pur, et les portes de la ville sont en or serti de perles. Les richesses obtenues ici peuvent être consumées. Aucun voleur ne peut s'y approcher. Aucune teigne ou rouille ne peut les corrompre. Vous aurez un trésor impérissable que vous ne risquez pas de perdre. Dans la cité de Dieu, il n'y aura pas de nuit. Personne n'aura besoin ni ne désirera de repos. Il n'y aura pas de lassitude à faire la volonté de Dieu et à offrir des louanges à son Dieu. Nous sentirons toujours la fraîcheur du matin et nous serons toujours loin de sa faim. Ils n'ont pas besoin de bougies ni de lumière du soleil, car le Seigneur les éclaire. Apocalypse 22, verset 5. La lumière du soleil sera remplacée par un rayonnement qui ne sera pas douloureusement éblouissant, mais qui surpassera sans mesure l'éclat de notre midi. La gloire de Dieu et l'agneau inondent la ville sainte d'une lumière inaltérable. Les rachetés marchent dans la gloire sans soleil du jour perpétuel. Je n'ai vu aucun temple, car le Seigneur Dieu Tout-Puissant et l'agneau en sont le temple. Apocalypse 21, verset 22. Le peuple de Dieu a le privilège de tenir un miroir dans les œuvres de la nature et dans ses relations avec les hommes. Mais alors nous le verrons face à face, sans voile obscurcissant. Nous nous tiendrons en sa présence et nous contemplerons la gloire de son visage. Déterminons que, même si cela nous coûte tout, nous aurons le ciel et nous deviendrons participants de la nature divine.